dans l'ombre étouffante de cette salle de sport nichée au cœur du Marais. À Paris, où l'air vibrait d'un mélange âcre de sueur et d'ambition refoulée, Alexandre sentit son monde basculer en un instant. Julien, son meilleur ami depuis les bancs de l'université Sorbonne, leva les yeux vers lui au milieu d'un soulevé de terre. Et ce regard, si innocent, si fraternel, transperça comme une lame effilée le voile fragile qu'Alexandre avait tissé autour de son secret. Allez, Alex. Une série de plus. T'es pas en sucre. Hein, lança Julien avec ce rire tonitruant qui faisait trembler les haltères. Ignorant que chaque mot, chaque geste, faisait saigner le cœur d'Alexandre un peu plus. Dans un silence qui hurlait l'amour impossible. Alexandre. Ce jeune homme de 28 ans aux traits fins ciselés par les nuits solitaires a feuilleté des romans de Proust dans son petit appartement du quartier latin. Avait toujours su que l'amour était une bête sauvage. Indomptable. Prête à bondir à la moindre faille. Originaire de Lyon, il avait fui les regards suspicieux de sa famille conservatrice pour les rues cosmopolites de Paris, où les lumières de la scène promettaient une liberté qu'il n'osait encore que rêver. Julien, lui, était l'opposé parfait, 30 ans. Robuste comme un chêne du Luberon d'où il venait. Avec cette assurance hétérosexuelle qui attirait les femmes comme des papillons vers une flamme. Ils s'étaient rencontrés lors d'un séminaire sur la littérature queer à la fac. Une ironie du sort puisque Julien, étudiant en philosophie, n'avait jamais soupçonné la profondeur des abysses que ce thème remuait en Alexandre. Leur amitié s'était nouée autour de bières tièdes au bord de la Seine. De débats enflammés sur l'identité et la liberté. Et d'une complicité qui, pour Alexandre, avait incidemment viré à l'obsession. Ce soir-là, alors que la pluie automnale martelait les vitres embuées de la salle, Alexandre regrettait déjà d'avoir accepté l'invitation de Julien. Viens avec moi à la salle. Mec. Ça te changera de tes bouquins poussiéreux. Et puis, faut que tu rencontres du monde. T'es trop renfermé. Les mots de Julien résonnaient encore dans sa tête comme un défi lancinant. La salle? Un antre de fer et de béton au rez-de-chaussée d'un immeuble haussmannien rénové. Bourdonnait d'une énergie primitive, le cliquetis des poids. Les grognements étouffés. Les miroirs immenses qui renvoyaient des reflets fragmentés de corps en mouvement. Alexandre, en short noir et t-shirt ample, se sentait nu, exposé, comme si chaque goutte de sueur qui perlait sur sa peau trahissait le tumulte de son âme. Ils commencèrent par les tapis roulants. Côte à côte, le rythme syncopé de leur foulée imitant une danse maladroite. Julien, torse bombé, racontait sa dernière conquête, une barista italienne rencontrée dans un café de Montmartre. Aux courbes généreuses et au rire comme un vin pétillant. Elle m'a dit que j'avais des épaules d'athlète antique. Tu vois? Comme un gladiateur romain. Alexandre hochait la tête. Un sourire forcé plaqué sur les lèvres. Mais intérieurement, une jalousie acide rongeait ses entrailles. Pourquoi lui? Avec sa barbe naissante et son parfum boisé de santal. Attirait-il si facilement ce que lui? Alexandre ne pouvait qu'espérer en secret. À 30 ans, Julien était l'incarnation de la normalité, un job stable en marketing pour une agence de pub près des Champs-Élysées. Des week-ends avaient été dans la forêt de Fontainebleau. Et une vie hétérolinéaire qui filait droit comme une autoroute sans virage. Soudain, au milieu d'une accélération sur le tapis, Julien trébucha légèrement, attrapant le bras d'Alexandre pour se rattraper.
Ce contact fugace, électrique, envoya une décharge à travers le corps d'Alexandre. La peau chaude de Julien contre la sienne. Les veines saillantes sous ses doigts s'étaient comme toucher un feu interdit. Oups. Désolé. Vieux. T'es mon sauveur. Julien rit, essuyant son front d'un revers de main, inconscient du chaos qu'il semait. Alexandre retira son bras trop vite, prétextant une crampe, et s'éloigna vers les bancs de musculation, le cœur battant la chamade. Assis là, haletant, il se remémora leur première rencontre, Julien. Entrant en trompe dans l'amphi, renversant une pile de livres. Et Alexandre, aidant à ramasser, sentant déjà ce frisson. Ce vertige d'un amour naissant masqué en camaraderie. La séance se poursuivit dans une tension palpable. Du moins pour Alexandre. Julien enchaînait les développés couchés avec une aisance féroce, invitant Alexandre à spotter. Allez. Pousse avec moi. Imagine que c'est la vie qui te résiste. Et toi? Tu la domines. Les mots? Innocents. Résonnaient comme une métaphore cruelle. Alexandre, penché au-dessus de lui, fixait les muscles bandés de son ami. La courbe de son cou ruisselant de sueur. Et luttait pour ne pas laisser son regard s'attarder. Paris. Dehors, s'illuminait de ses néons indifférents, la tour Eiffel clignotant au loin. Les badauds sous les parapluies. Indifférents aux tempêtes intimes qui se déchaînaient dans les cœurs. Alexandre, ce fils de pharmacien lyonnais, avait toujours été le garçon sage. Celui qui excellait en lettres sans jamais oser un baiser volé dans l'ombre des ruelles. Julien, élevé dans les vignes du Luberon par un père vigneron et une mère institutrice, incarnait la virilité terrienne. Celle qui ne questionne pas ses désirs parce qu'ils sont droits. Simple. Hétéro. À la mi-séance, ils firent une pause au bar de la salle, sirotant des protéines en poudre aromatisée à la vanille. Julien, adossé au comptoir, balaya la pièce du regard. Regarde-moi ça. Alex. Des tas de nana canon ici. Celle-là. Avec les leggings noirs? Elle est pas mal? Non? Il pointa du menton une joggeuse aux cheveux roux cascadant en queue de cheval. Alexandre suivit son geste. Mais son esprit vagabondait ailleurs. Vers des nuits imaginaires où Julien, au lieu de ses conquêtes éphémères, se tournait vers lui dans la pénombre d'un lit parisien. Ouais. Pas mal, murmura-t-il. La voix rauque, avalant une gorgée qui brûlait comme du remords. La conversation dévia sur leur vie, Julien se plaignant de sa routine. Alexandre évoquant vaguement un rencard raté avec un artiste du Marais, un mensonge pieux pour tester les os. Pour voir si une ombre de jalousie traversait le visage de son ami. Mais Julien haussa les épaules. Les mecs, c'est pas mon truc. Moi, j'aime les courbes. Tu sais, les femmes, c'est la vie. Ces mots, lancés comme une sentence, firent l'effet d'un coup de poignard. Alexandre sentit une nausée monter, masquée par un éclat de rire forcé. Ils reprirent l'entraînement, passant aux tractions. Où Julien, suspendu à la barre, se hissa avec une grâce animale. Son t-shirt se tendant sur son torse. Alexandre,
À ses côtés, peinait. Ses bras tremblants non pas d'effort, mais d'un désir qui le consumait. Dans un moment de faiblesse, alors que Julien redescendait, essoufflé, il posa une main sur l'épaule d'Alexandre. T'es tendu? Mec? Relaxe-toi. On est potes? Non? Rien ne peut nous séparer. Ces paroles, destinées à réconforter, ne firent qu'attiser le feu. Alexandre, les yeux baissés, murmura un ouais. Pote, mais son cœur criait un plus que ça. La séance s'acheva dans une douche commune. Un rituel que Julien imposait avec insouciance. L'eau cascadait en trombe, embuant l'air d'une vapeur chaude et intime. Alexandre, dos tourné, se savonnait mécaniquement, évitant les regards obliques. Julien, chantonnant une chanson de Stromae sous le jet, se tourna vers lui. Et Alex, t'as une cicatrice là? Sur l'omoplate. C'est quoi l'histoire? Sa voix, curieuse, innocente, fit sursauter Alexandre. C'était une vieille marque d'enfance. Un accident de vélo à Lyon. Mais dans l'instant, elle devint symbole de toutes ces blessures invisibles. Rien d'important, balbutia-t-il, rinçant à la hâte. Julien, nu et sans gêne, s'approcha pour mieux voir. Son corps athlétique frôlant presque le sien. T'es bizarre ce soir. Ça va? Le temps suspendit son vol, Alexandre. Le cœur en transpiration. Luttant contre l'envie de se retourner. De tout avouer. Se contenta d'un hochement de tête. Ils sortirent en silence. L'air frais de la nuit parisienne les giflant comme une réalité cruelle. Dehors, sous les réverbères du Marais, Julien proposa un verre au bistrot du coin. Un petit troquet au mur tapissé d'affiches jaunies de la Révolution. Assis à une table en zinc, bière mousseuse devant eux. La conversation reprit. Plus légère. Mais pour Alexandre, chaque mot était une mine. Julien parla de son enfance dans le Luberon, les vendanges sous le soleil impitoyable. Les rires avec ses frères. L'odeur de la lavande et du vin nouveau. Et toi? Alex? Lyon. C'est comment? T'as grandi dans quel genre de famille? Alexandre hésita. Puis lâcha, classique. Père pharmacien. Mère au foyer. Il voulait que je sois médecin. Mais les mots? C'est ma drogue. Il omit les disputes. Les silences lourds quand il avait osé mentionner un crush sur un garçon au lycée. Les prières pour que Dieu efface ce péché. Julien, les yeux brillants sous la lumière tamisée, posa sa main sur la table, près de celle d'Alexandre. T'es un poète? En fait? C'est pour ça que je t'aime bien. Tu vois les choses autrement. Ces mots, je t'aime bien, firent exploser quelque chose en Alexandre. Il retira sa main comme brûlée, prétextant la fatigue. Faut que j'y aille? Julien. Demain. Boulot. Son ami le raccompagna jusqu'au métro. Une étreinte fraternelle sur le quai bondé. À bientôt, pote. Et sérieusement, viens plus souvent à la salle. Ça te fait du bien. Le train s'ébranla,
emportant Alexandre dans les entrailles sombres de Paris, où son reflet dans la vitre trahissait des larmes contenues. Rentré chez lui, dans son studio aux murs couverts de livres et de photos volées de Julien, un sourire capturé lors d'un pique-nique à Versailles. Il s'effondra sur le lit, le corps encore imprégné de l'odeur de la salle, de sueur et de désir inassouvis. Les jours suivants furent un tourbillon de routine masquant le chaos intérieur. Au travail, dans une petite maison d'édition près de Saint-Germain-des-Prés, Alexandre relisait des manuscrits sur l'amour queer. Ironie suprême. Corrigeant des fautes qui saignaient comme ses propres doutes. Julien l'appelait pour des futilités, un match de foot à la télé, une expo au Louvre. Chaque sonnerie faisait bondir son cœur. Un mélange de joie et de terreur. Il accepta une nouvelle invitation à la salle, se convainquant que la proximité était un baume, même douloureux. Cette fois, la séance fut plus intense, squat lourd, où Julien, agenouillé pour ajuster les disques, effleura la cuisse d'Alexandre. Désolé, murmura-t-il. Mais ses yeux s'attardèrent une fraction de seconde. Où était-ce l'imagination d'Alexandre? La tension culmina lors d'une pause, alors qu'il s'hydratait près des vestiaires. Une femme, une habituée aux formes athlétiques, s'approcha de Julien, riant à ses blagues. Elle flirtait ouvertement, posant une main sur son bras. Alexandre, à l'écart, sentit une vague de nausée l'envahir. Il s'excusa, filant aux toilettes, où il vomit non pas la boisson protéinée, mais le poids de son silence. De retour, Julien le trouva pâle. Ça va? T'as l'air d'un fantôme. Dans un élan de bravoure désespéré, Alexandre lâcha, Julien. Y a quelque chose que je dois te dire. Les mots restèrent suspendus, comme un haltère trop lourd. Julien haussa un sourcil. Quoi? T'es enceinte? Le rire qui suivit brisa le moment. Et Alexandre ravala sa confession, optant pour un mensonge sur une indigestion. Mais le destin, ce farceur cruel, intervint une semaine plus tard. Lors d'une soirée arrosée dans un bar gay-friendly du Marais, Julien avait insisté pour découvrir le quartier. L'alcool délia les langues. Assis sur des tabourets en cuir usé, sous des guirlandes de lumière arc-en-ciel, Julien avoua ses doutes, tu sais. Alex. Avec les nanas, c'est toujours la même chose. Passion. Puis routine. J'envie ta sensibilité. Toi, tu vis tout plus intensément. Alexandre. Le cœur en ébullition. Osa, et si c'était pas une faiblesse? Cette sensibilité? Et si elle te menait ailleurs? Julien le fixa, perplexe. Puis rit. T'es profond. Toi. Allez. Santé à l'amitié. Pourtant, ce soir-là, rentrant ensemble à pied le long de la Seine, sous un ciel étoilé inhabituel pour Paris, Julien trébucha sur un pavé disjoint, tombant presque dans les bras d'Alexandre. Le contact fut plus long cette fois. Leurs corps pressés l'un contre l'autre dans l'ombre des platanes. Merci, murmura Julien. Sa voix plus basse, plus rauque. Alexandre, osant l'impensable, ne recula pas immédiatement. Leurs regards se croisèrent, et pour la première fois,
Alexandre il eut non pas de la fraternité, mais une question muette. Une curiosité naissante. Julien. Je t'aime. Pas comme un pote. Les mots sortirent. Nu. Vulnérable. Comme un soulevé de terre maximal. Le silence qui suivit fut assourdissant. Rompu seulement par le clapotis de l'eau. Julien recula d'un pas. Les yeux écarquillés. Alex. Quoi? T'es sérieux? La panique dans sa voix fit l'effet d'un seau d'eau froide. Alexandre. Le cœur en lambeaux. Hocha la tête. Depuis des années. C'est pour ça que je transpire à la salle. Que je tremble quand tu me touches. C'est mon cœur qui sue. Julien. Les larmes coulèrent. Chaudes. Salées. Mélangeant pluie fine et désespoir. Julien. Figé. Passa une main dans ses cheveux. Je sais pas quoi dire. T'es mon meilleur ami. Je t'aime aussi. Mais. Pas comme ça. Du moins. Je crois pas. La nuit s'étira en une confession décousue, Julien avouant ses propres questionnements. Des rêves flous où les frontières se brouillaient. Des attirances confuses qu'il avait toujours repoussées au nom de la normalité. J'ai peur. Alex. Peur de ce que ça veut dire. Dans ma famille. Au Luberon. On est des gars simples. On aime les femmes. Point. Alexandre. Le cœur transpirant encore. Posa une main sur son épaule. L'amour n'est pas simple. C'est une salle de sport pour l'âme, ça fait mal. Ça sue. Mais ça te rend plus fort. Ils marchèrent en silence jusqu'à l'aube. Paris endormi autour d'eux. Gardienne de leurs secrets. Les semaines suivantes furent un chaos kitsch, des silences gênés à la salle. Des textos hésitants. Une distance qui blessait plus que les haltères. Julien annula des invitations. Plongea dans le travail. Tandis qu'Alexandre, rongé par le regret, consulta un thérapeute dans un cabinet du 11e arrondissement. Un espace au mur crème où les mots coulaient enfin libres. L'amour vrai libère. Même s'il brise, lui dit le psy. Un homme d'une cinquantaine d'années aux lunettes rondes. Lui-même survivant d'un coming-out tardif. Alexandre. Inspiré. Écrivit des lettres non envoyées. Des poèmes sur la sueur de l'âme. Publiés anonymement dans une revue queer. Un soir de printemps, alors que les cerisiers du Luxembourg fleurissaient en un rosaire blanc, Julien réapparut. Il frappa à la porte d'Alexandre. Les yeux cernés. Une bouteille de Côte-du-Rhône à la main, un vin du Luberon. Symbole de Racine. J'ai réfléchi. Beaucoup. Et si on essayait? Pas comme des potes, mais pour voir. Alexandre, le cœur suspendu, l'invita à entrer. Ils parlèrent jusqu'au matin, des peurs, des désirs, des identités fluides comme la Seine. Julien avoua un baiser volé à un garçon au lycée. Refoulé par honte, Alexandre partagea ses nuits solitaires. Ses rêves d'un amour qui transcende les étiquettes. Leur premier baiser fut maladroit. Dans la cuisine exiguë, au goût de vin et de sel, larmes de soulagement. Ce n'était pas une fin heureuse hollywoodienne.
Mais un début fragile. Kitsch. Humain. Ils reprirent la salle ensemble. Mais cette fois, les regards étaient complices. Les touches intentionnelles. Julien. Explorant sa bisexualité naissante. Trébucha souvent, des doutes. Des nuits blanches. Mais Alexandre, patient, l'accompagnait. Comme un spoté fidèle. Des mois plus tard, lors d'un voyage au Luberon, chez les parents de Julien, la vérité éclata. Autour d'une table chargée de tapenade et de rosée, Julien prit la main d'Alexandre. Maman, papa, Alex n'est pas juste un ami. C'est l'homme que j'aime. Les silences furent lourds. Les larmes coulaient. Mais la mère, les yeux humides, serra Julien dans ses bras. L'amour, c'est comme le vin, il mûrit avec le temps. Et tant qu'il est vrai, il enivre. Le père, bourru, hocha la tête, tant que tu es heureux. Fiston. De retour à Paris. Leur amour s'épanouit, des promenades main dans la main le long des quais. Des nuits passionnées dans le studio d'Alexandre. Des séances à la salle où la sueur était désormais partagée. Joyeuse. Alexandre publia un roman inspiré de leur histoire. Le cœur en transpiration. Un best-seller qui toucha des milliers. Rappelant que l'amour, quel qu'il soit, est une force qui forge, qui libère. Et dans les rues de Paris, éternel témoin des cœurs brisés et renaissants, Alexandre et Julien marchaient. Libres. Leurs ombres entrelacées sous le soleil couchant. Prouvant que même les amitiés hétéros peuvent transpirer d'un amour inattendu. Profond. Yeah, Éternel. that's the one.